Сайре дика хийла шун, мехкахой, кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга. Кхыболча Ӏилманхошкара балхам хьаэцаш юртбоахамера къахьегам кӀоаргбар. Из дийцар мехкдас Лаьнна наькъан Умалатаца ший хиннача вӀашагӀкхетаре. Наьха моаршо лораяьча метте шоай вахар дӀадала кийча болаш дӀахьу цар шоай болх. Тахан 90 шу доал цӀера тӀахьожам бара йолча паччахьалкхен урхаллени. Лоаман архитектурни сийлен лоархӀам дика кхетабеш, ЮНЕСКО цӀи йолча дерригача дунен тӀехьленна организацех юкъе гӀоргдолаш вай Ӏилманхошца цхьана къахьега кийча ба Россе историкаш. Республика социально-экономически хьал мишта да, иштта агропромышленни комплекса къахьегам мишта дегӀабоагӀа дувцаш, мехкда волча экономически совета председатела заместитель волча Лаьнна наькъан Умалатаца вӀашагӀкхетар хилар региона кулгалхочун Евкурнаькъан Юнус-Бека. Лаьнна наькъан Умалата белгал ма даккхара, юртбоахама дола белхаш тохкаш Ӏилма-тохкама институт я республике, паччахьалкхен университете аграрни факультете. Цунга хьежжа ГӀалгӀай мехка болаш ба юртбоахамера къахьегам кхетабеш бола нах. Нагахьа царца болх бе лакха поалхам йола говзанчий хуле, дика аьттув хургба цар керда арайолаш йолча агротехниках пайда эцаш программаш кийчъе. Мехкдас ма аллара, кхыйолча Ӏилман учрежденешкара поалхам хьаэцаргйолаш царца барт лелабе беза юртбоахама йолча Ӏилма-тохкама института а, лакхерча дешара заведенера говзанчаш. Цул совгӀа, ма хулла дукхагӀа дакъа лоацаш хила безаш, аьлар мехкдас, регионаш дегӀайоалаеча даькъ тӀа ерригача Россе хьехадеш дола хаттараш доахкашча метте. Надо посерьёзнее, поглубже заняться этим делом. Мы создали вот две группы по пять-шесть человек. Вот они охватили, связанные охватили 11, 11, да. 11, значит, промышленных предприятий, независимо от формы собственности. И можно, конечно, делать там ОПХ отдельно, землю им выделять. А можно его делать ОПХ на базе любого ГУПа. Вариант пилотного проекта. Оно может быть на базе одного муниципального образования, оно может быть на базе муниципального ОКОРИ, там, или там, Кстати, о чём вы говорили? Оно может на базе, вот, ну, надо сделать пилотный проект, она вообще-то сложная схема, да, потребительская кооперация, сложная схема. Изучите, потому что мировую практику, там, российскую практику, Белгород, там, Коломенская область, другие изучите, где совершенные практики есть. До 30-го числа дали дождь. Тахан 90 шу доал цӀера тӀахьожам бара йолча паччахьалкхен урхаллени. ЦӀияларгӀа дола зулам юхатохар, цу хьакъехьа профилактически мероприятеш дӀакхахьар. Из да цу даькъ тӀарча болхлошта хьалхашка латта декхар. ХӀаьта шоай са дехка наьха моаршо лораеш бола турпалхой даькъала бувцача метте яха хилар тха корреспондента Мержой Ферида. Цунга да дош. Цкъарча цар къахьегам иллеш дувцаш санна вӀалгуш хетац, бакъда цар говзалги, ханнахьа оццахбовларги хьежжа наьха кхерамзле могашал лорае, иштта сага вахар чоалханеча хьалах кӀалхардаккха вӀаштӀехьадоал. Таханарча дийнахьа 25 говзанча ва цӀера тӀахьожам барах йолча гӀалгӀай отделене болх беш. Коллектив йоккхий цӀи, доккхий да хьалхашка латта декхараш. Керттера да зе деш чакхйоала цӀи ма хулла кӀезигагӀа хургйолаш къахьегар. Личный состав готов к выполнению этих задач, готов преодолеть любые трудности. 90 лет — это, наверное, всё-таки большой срок. Ну, ваша служба не ограничивается этими 90 годами, она и раньше существовала. И то, что происходило ещё при Иване Грозном, когда тушили пожары, без надзора, в первую очередь, наверное, бы эта система бы не работала. ЦӀера тӀахьожам барах долча паччахьалкхен гӀулакха викалаш бахьан долаш ца хулийташ массахатар юхатеха дагарде вӀаштӀехьадац. Бакъда иштта ца хилча цӀерца дувзаденна зуламаш дукхагӀа хургдолга тешаме да. Тахан царца хетадаь да деррига ловцаш. Ваш большой профессиональный и жизненный опыт незаменимый для воспитания новых поколений. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, долголетия и благополучия. С уважением, председатель правительства Руслан Магомедович Гагиев. ЦӀерца къовсам лоаттабеча говзанчий, лорий къахьегам шоайла тарлесташ ба. ДегӀа зе дергдоацаш лазараш дарба лору. ХӀаьта цӀера тӀахьожам барах болча говзанчаша толхадараш гуча а доахаш, уж мишта юстардаха деза хьалхадоаккх. Укх декъера болхлой хинна Ӏес тахан белгалбаьнна, цӀера кхерамзлен Ӏалашо ярах гӀо дарах теркал лер тха телерадиокомпане. Директору национальной телерадиокомпании «Ингушетия» Гассиеву Фариту Олеговичу. Укх мероприяте дагалаьцар ГӀажарий юрта ваьха Оздой Султан. Из кхелхав ший дезал цӀера кӀалхарбоахаш. Турпалхочун майдилг воӀа дӀаелар. Валаете Ӏаьдала дӀадоладенна хьалхарча шерашка денз хьадоагӀаш да цӀера тӀахьожам барах йолча паччахьалкхен урхаленца дувзаденнача цӀай истори. 1927-гӀча шера июль бетта 18-гӀча дийнахьа цӀи юхатохарах а, цун къовсам латтабарах а хетаяь мероприятеш оттаергйола урхале вӀашагӀйоллара каьхат тӀаийцар къаман комиссарий Совето. ТӀехьара 2007-гӀча шера мара дезде доладеннадацар из ди. О значимости говорит дата создания вашей службы. Если так посмотреть, 27-й год, страна поднимается после разрухи, гражданской войны. Многие органы власти только создаются, но молодое государство уже тогда поняло необходимость создания отдельного пожарного надзора, и ваша служба образовалась. Пройдут ещё, может быть, 90 лет, многие службы исчезнут, появятся новые, но ваша 100% останется. Деррига даьга дӀадаьннад яха дешаш вӀалла а дац укх говзанчо шийна тӀехьа лар йоацаш чакхъялац цӀи. МоллагӀа лампанча, аьрсилга цӀи тохар, цӀи ялар бахьан моллагӀа хила йиш йолаш да. Эггара халагӀа да бала бийнача наха бӀарахьежа, бакъда болх иштта бале а дукха безаш лелабу говзанчаш. Профессия пожарного уже все в народе знают о том, что самая, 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 самая бесстрашная. Мы всегда первыми приходим на помощь. Этот лозунг тоже в то время, когда хотел стать пожарным, тоже лозунг такой был. И 01, номер вызова экстренных служб, начинался именно с пожарной охраны. Может, вот это меня и толкнуло. Тахан ши цӀай вӀашагӀкхетад Пхьиленаькъан Тамерлана. ЦӀера тӀахьожам барах долча паччахьалкхен гӀулакха 90 шу дизаре а, цун профессиональни къахьегама 30 шу дизаре а. Цхьаццабарашта из цӀаьхха нийсделча санна хеталу. Тамерлан кхыйола уйла йолаш ва цу хьакъехьа, хӀана аьлча цӀаьхха нийсбенна болхлой бац укхаза. Мержой Фарида, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Новкъа хулаш йолча аварий хьакъехьа дукха мероприятеш дӀакхухьай республике. Наькъа инспектораша беча хоамах, ер шу дӀадоладелча денз новкъа хулаш долча хатарах ГӀалгӀай мехка 32 саг кхелхав. Машенаш сиха лехкар, водителаш шоай боацаш новкъа хьатӀабовлар. Уж да авареш хилара дукхагӀа дола бахьанаш. Новкъа хиннача аварий статистика ма ярра гучайоаккхаш, из гӀулакх Ӏаьдала болхлошта дӀатӀа ца дехкаш, бахархой шоай маьрша лорае фу хилар тӀахьехаш кхайкарал ду ГИБДД керте латтача Ладыгин Валерия. В целях профилактики данного вида нарушений, которые ведут к таким тяжким последствиям, сегодня мы проводим мероприятие, пытаемся приспособить, вернее, не приспособить, а использовать для профилактики беспилотные летающие аппараты, которые принадлежат Росгвардии. Вот мы с ними заключили договор и пытаемся поработать вот совместно по ФАД «Кавказ» по профилактике данного вида правонарушений, как выезд на встречную полосу. Сейчас ребята настраивают аппаратуру. Вот как только данный факт будет зафиксирован с высоты, как говорится, птичьего полёта, машину будем встречать уже здесь, вот на посту ДПС, и проводить административный разбор с данным нарушителем. Наькъа йисте маьлха кӀал латташ долча даарах наьха унахцӀенон зе деш хилар кердадоаккхаш, дукхаза кхайкарал даьд цу гӀулакха бехктокхаме болча викалаша. Иштта дегӀа зе деш да ханал хьалха хьадаьнна моча даар. Харбазаш, пасташ ийеш бахьанца дукха нах, хӀаьта уж йохкаш бараш йоагӀа бокъонаш лораеш бац. Уж тайпа моттигаш белгалйоахаш, вешта аьлча, уж йохкаш бола нах гучабоахаш, Экажкъонгий-Юртеи, Аьлий-Юртеи, Сурхотеи гӀолла чакхбаьлар Роспотребнадзора болхлой. Пастех, харбазах сага могашала зе деш химикаташ йохке хьожаш тохкам дӀабихьар цар. Цу метте хилар тха съёмочни тоаба. Юкъе кхаьчаб июль бутт. Йохкара моттигашка эцархой терко тӀаозаш латт харбазаши пасташи, ховш ма хиллара август бетта кхоачаш. Бакъда цу сахьате даар тӀера бола цхьаццабола бахархой уж кхачарга хьежа лаьрхӀа бац. Царех хьадала тарлу зе юхатоха дагахьа орцагӀбаьннаб Роспотребнадзора викалаш. Къаьстта бокъонаш я цу тайпара товараш дохкар наха лорае езаш. В любом случае, там на месте хотя бы поинтересуйтесь, потребуйте. Интересоваться, да, хьажа, чтобы хьажа. Вам какой-то документ дали там на месте. Нету на поле, вот даже по всей России почти по всей России нету документов. Къоастой Адам Сели мехкара хьакхухь ший товар. Каьхаташ дац цига, хӀаьта цо яхачох, шийна из лоаттадичох теш из. Каст-каста нийслу йохкархошка йоккхий харбазаш. Хила тарлу уж нитрата макарца тоаяь хиларах. Иштта кхаьча ховш ма хиллара унахцӀенон зен да цу тайпара даар. Хьонаш бозуш бараш, харбаз ийеш бараш. Хьаяхьажа царга харбаз кхаьча хиннай, жалобаш хиннаяц, хӀама хиннадац. Иштта йохкархой аьттув ба шоай продукцех нитрат йоалае хьажа. Бакъда цхьацца йолча чаккхе тешаме яцар, 30 нитрат башхала йолаш хила йиш я цу тайпара продукци. Нагахьа санна нарушение выявить яь хуле, повышение нитратов, то всё, хӀама хинна хуле, бакъдар аьлча товар изъять да, изъять я, административное расследование йоаттаю. Лабораторни тохкам бар духьа харбазаши пасташи хьакъоастаде Роспотребнадзора викалаша. 20 грамм харбаз кийчъяь лабораторни тохкам бе. ЛаьрххӀача прибораца из болх дӀабихьача ховргда цун чаккхе. Тхоай прибор я тха, экспресс яхаш прибор я тха, тхоай анализ еш. Вот тхоай езаш йола объём хьаийце, тхоай раствораш кийчбе, тхоай хоза анализ хьае полностью. ЦӀаза цу дийнахьа яле йиш йолаш хул Ӏуйрийна тхона хьаеча хӀама, цӀаза шоллагӀча дийнахьа Ӏуйрийна выдать де йиш йолаш хул тхоай. Роспотребнадзора викалаша яхачох, лоӀам болча йохкарчун аьттув ба лаборатори дӀа а ваха, ший продукцех нитраташ йоахкае хьажа. ХӀаьта эцархо ший аргӀах базархочунгара продукт лакхдикал йолаш хилар тешал деш дола каьхаташ хатта бокъо йолаш ва. Манкинаькъан Индира, Муталнаькъан Марина, Карахой Тимур, «Керда хоамаш». Россе президента амарца спорта даькъе толаме къахьегарах езача майдилгаца белгалваьккхав ГӀалгӀай мехка дзюдо латара йолча федераце вице-президент Оздой Юнус. Из торжественни мероприяти Москве Олимпийски комитете дӀайихьар. Таханарча дийнахьа Оздой Юнус дзюдо йолча берий спортивни ишкола директора декхараш кхоачашдеш ва. ХӀаьта 35 шу духьал спорта даькъе къахьегаш ва. Цу хана денз хьа цо даьха толамаш лоацца кердоах вайна Дебарнаькъан Хади. ХӀара сийлахьа къонах кхевар сий дола кхалсаг яле, хӀара толаме спортсмен хьавар цун тренер ва. Цун вӀаштӀехьа доал юкъарча зӀамсага дунен цӀи хазийта. Эггара хьалха Оздой Юнус спорта даькъе къахьега волавалар 10 шу даьнна волаш. Лоацача юкъа цох хул самбо а, дзюдо а вола заслуженни пхьар. ТӀехьагӀа тренер волаш къахьега Юнуса цига 35 шу дӀалу цо. Эзараш дзюдоисташ хьалкхебе вӀаштӀехьа даьннад толамеча тренера. Хоза ма хетий шийна гӀулакх дича, Ӏайха дӀалеладеш хилча, хьайца хьалеладеш хилча, шаккхе цхьан тайпара гӀулакхаш деш, Даьла раьза хилва гӀулакх ма леладеча. 1993-гӀча шера лакхача категорех вола тренер хилар Оздой Юнусах. ХӀаьта 2004-гӀча шера Россе сийлахь тренера цӀи елар цунна. Бакъда цун балха даькъе эггара йоккхагӀа йола котало я Рио дӀадихьача Олимпийски ловзараш Калмыжнаькъан Хьасана караерзаяь лакхле. Я ему сказал: «Хасан, второе место — это не наше. Наше будет первое место, и первое место ты будешь в истории». Калмыжнаькъан вежарашта Юнус къахьегаш хьавоагӀа шоллагӀча классе деша багӀача хана денз. Говзарча тренера кӀаьнкаш бӀаргагушшехь теркал яьй цар бӀухой оамали, хьисапи чӀоагӀа хилари. Калмыжнаькъан Хьасана Олимпиаде котваьнначул тӀехьагӀа ший интервьюш Оздой Юнуса дагаух. Цхьан хана цар даьга ший кӀаьнкашка хьожаргва аьнна денна дош. Ну вот так по-настоящему хорошо присмотрели. Один уже олимпийский чемпион, теперь второго нужно делать олимпийским чемпионом. Да, это было. И действительно, такой разговор у нас состоялся. Ну и дальше мы двигались с юношей, показывая высокие результаты по молодёжи. Первенство Европы выиграл Хасан, а потом и до 23 лет. И сейчас последний чемпионат Казани Европы, который он выиграл, это и стало предметом того, что вот он оказался среди членов сборной России и представлял нашу страну на Олимпийские игры в Рио-де-Жанейро. Белгалде деза, из котало моллагӀча спортсменера санна атта ца кхаьчалга. Из да дуккхача шерашкара спортсмен ший а, цун тренераши хьинарий къахьегарах дола тешал. Олимпиада чакхъяьнна цӀабаьхкача Путин Владимира ший совгӀаташта беза бар лоархӀам еча яхьий доакъашхой. ХӀаьта цу тайпара кагий нах хьалкхебаьраш дӀадахача кӀира Олимпийски комитете белгалбаьхар. Республика Ингушетия. 31-лагӀа дӀайихьача Олимпиаде лакха толамаш дахарах тӀех дика спортсменаш хьалкхебарца ГӀалгӀай Республика спортивни кийчо ярах йолча центра болхло Оздой Юнус белгалваьккхав Россе президента Даьхен гӀулакх дизза кхоачашдарах йолча орденаца. Иштта цох хилар физически культура а спорта даькъе сийлахь болхло. 40 хила мастер спорта воспитать даь хургда цхьана сай новкъосташца. ТӀаккха шиъ заслуженный мастер спорта ва цу юкъе, Хьасани Могушков Мусаи, тӀаккха мастера международного класса яхаш бий, уже ба пхи-ялх саг. Иштта къам хьийгад оаха, болх баьб оаха, бакъдар аьлча, иштта дӀаболалуча хана мастер выполнить деш, цхьацца бараш дӀаболалуча хана мастер выполнить деш доккха моттар хӀанз олимпийский чемпион хинначул тӀехьагӀа. ТӀаккха доккха дола результат дац, но хӀаьта а цу тӀа саца ца соцаш, иштта дӀагӀоргда аьнна барт баьб тхо. Таханарча дийнахьа Оздой Юнус дзюдох йолча берий спортивни ишкола директора декхараш кхоачашдеш ва. Дукха дай-ноаной ба шоай бер толамеча тренера теркадар сатувсаш. Радио гӀолла дуккхача ладувгӀархоша телефонаца бувзам оттабар цӀихезача тренера хьехамашка ладувгӀ. Шийгара дӀаволавалаш дика ма дий сага, моллагӀа дола жоп луш волча хьажал. Аз сай кӀаьнк вий, со второго класса волаваьв заниматься де. Спортсменаш сатувсаш эц, шоашта хьалхарча декхараш оттаду аргӀанара гӀалгӀай дзюдоисташ яккхалех лакхле я 2020-гӀча шера Токио дӀахьоргйола олимпийски ловзараш. ХӀаьта цига дакъа лоацаш хургба Халмажнаькъан Хьасани Хьусени. Дебирнаькъан Хади, Йовлой Зарема, Булгашнаькъан Султан, «Керда хоамаш». ЖӀайрай районера архитектурни селингаш лорадеча метте гӀо де, иштта ЮНЕСКО оалача организаце юкъе дахийта уйла йолаш, цу гӀулакха шоашкара доагӀа новкъостал дар духьа ГӀалгӀай мехка баьхкаб Россера историкаш. ГӀалгӀай мехкара селингаш лакха лоархӀам болаш хилар цу Ӏилманхоша хьалха денз гучадаьккхад. ХӀаьта ЮНЕСКО уж юкъе дӀахетарах бола болх кхоачашбеш ба тайп-тайпарча направленех къахьегаш бола мехкда болча вӀашагӀъеллача Ӏилманхой совета доакъашхой. Республике шоаш бенна никъ тӀехьа ца тотташ лоам бахар регионе баьхка хьаьший. Царца хиннача тха корреспондента довзийт из деррига. 64 эзар гектар лаьтта дӀалаьца лу Жайрахьара музей-заповедник. Из цу района деррига доазол лархӀа йиш йолаш да. Атта дац цу тайпарча метте массаза ха де, цудухьа цхьацца йола сийлингаш хьакъоастаяь, тӀехьа еррига комплекс лорае езаш я аьнна белгалъяккхарах дола дош хьоахадаьд Россе культурах йолча министерстве. Наш знаменитый Обанхи берёт начало с ледников бокового хребта Кавказских гор. Ӏарамхи е Эсси цӀи йолча шин лоаман хин юхе дӀанийсъенна Жайрахьера культурно-исторически ландшафт массехк заповедниках е юртах латт. Кхерахъяь я цу меттера дукхагӀа йола объекташ. Царна юхе да 200 маьлхара кашамаш, 300 вов, элгацаш, иштта тайп-тайпара еза лаьрхӀа моттигаш. Ширача хана хьалъетта я царех цхьацца ераш. Хьаьший цецбоахаш яр ший тайпара йола гӀалгӀай къаман культура гойташ йола гӀишлош. Эмоции непередаваемые. Естественно, уникальный ландшафт. Вряд ли вы где-то найдёте аналоги такие. Непередаваемо. Уникальность в аутентичности, то есть эти башенные комплексы, полностью совмещённые с ландшафтом, это уникальный комплект, который вы нигде в мире не найдёте. Поэтому мы здесь. Хано лекцеш еш латт гӀалгӀаша хьалъяь гӀалаш. Вай мехка салаӀавенначун геттара тамаш йойташ я лакхача гонаш, тайп-тайпарча гаьнашца юкъе латта 30 метрага кхоачаш йола массехк бӀаь гӀала. Гонахьарча лоаме бохамаш теттай кхераш. ДукхагӀъяраш кӀезига-дукха харцахьа яле а, юххьанца шоай хинна куц долаш я цхьаяраш. Дукха ба уж тоаеш дӀабахьа беза болх. Архитектура хӀара сийлингага хьожаш я федеральни центрера комисси. Честно скажу, что первый раз вообще в Ингушетии, первый раз в такой большой местности горной. И вот мы сегодня находимся второй день, потому что вчера прилетели. И я бы так сказала, что количество впечатлений и желание вернуться сюда обратно, оно зашкаливает. И действительно, во-первых, то, что меня поразили, естественно, объекты культурного наследия, которые нам представили коллеги из органа охраны памятников, их историческая ценность, федеральная ценность, а также мы обсуждали возможность включения или вообще рассмотрения этого ландшафта в список объектов ЮНЕСКО. Естественно, всё это дополнится этим горным массивом, природой, поэтому это, конечно, большие впечатления не только с научной точки зрения, но и с эстетической. Мехкдаь администраце Ӏилман совет вӀашагӀйолларо, иштта цун къахьегамо аьттув лургба ирагӀлатта хаттараш даржаха, Жайрахьара историко-культурни ландшафт лорае из йовзийта. Эггара хьалха цар декхарашта юкъе доагӀа ЮНЕСКО оалача дерригача дунен тӀехьлен культурни объекташ лораярах йолча организацен заповедник юкъехетарах хетаяь мероприятеш дӀаяхьар. Какой возраст, нам неизвестен, конечно, но здесь видно исторические материалы, новые вставки. И это не очень хорошо, что они друг от друга отличаются по составу. Вот. Но мы дадим рекомендации свои. Очень красиво, конечно. Необходимо всё это сохранить. На самом деле у вас очень грамотные специалисты. Сегодня у нас была конференция, и уровень очень высокий, что нас, конечно, удивило и порадовало. Царахнаькъан Мухьмада яхачох, керттера ши никъ ба цу метте совета доакъашхоша шоашта белгалбаьккхар. Культурни тӀехьлен объекташ лораяри, ЮНЕСКО оалача дерригача дунен организаце объекташта уж юкъеяхьари. Иштта деррига сийлингаш лораяра болх кхы а дукхагӀа дӀачӀоагӀбе аьттув лургбола бола къамашта юкъера статус ялар да шоллагӀа декхар. Мы к этому идём с помощью, в том числе, и учёного совета. Они нам оказывают научную, консультативную поддержку, показывают опыт других регионов, не только регионов нашей страны, но и других стран по включению объектов в список ЮНЕСКО. Отмечу, что в этот список, помимо наших учёных, историков, включены и представители Московского государственного университета, Эрмитажа, есть специалист по ЮНЕСКО из Франции. По сохранению объектов культурного наследия нам даёт свои рекомендации, научно обоснованные выводы представитель Германии. ХӀанз дувца хьалха да объекташ ЮНЕСКО цӀи йолча дерригача дунен тӀехьлен организаце спискашта юкъе маца гӀоргья. Бакъда лоаман ГӀалгӀайчен еррига сийлингаш цун юкъеяхийтара духьа къахьегаргда лаьрхӀа оттаяьча комиссе. ХӀана аьлча хӀара гӀала ший тайпара белгалъяь, цунга хьежжа дерригача дунен юкъарлен архитектурни тӀехьле хила бокъо я цар. МутӀалнаькъан Жимсари, Албошнаькъан Руслан, Мержой Рамзан, «Керда хоамаш». «Россия суртад» цӀи йолаш дӀахьош йолча сурташ дахара йолча конкурсе республика бахархой дакъа лаца къахьегаш ба туризма йолча региональни комитета болхлой. Из проект къаман туристически портало «Россия география» йолча журналаца хӀанз духьаш ха дӀахьош я. ХӀаьта цига котало яьккхачо билет лургда мехка гӀолла го баккха аьттув беш дола. Конкурсе дакъа лаца лоӀам болчо шоай белхаш сентябрь бетта 22-гӀа ди хьакхачалехь гойта деза. Цига дакъа лаца пурам да Россе вахаш волаш 18 шу мел даьнначун. ХӀаьта кхеза бараш лаьрхӀа дӀахьош «Россе берий бӀаргаш гӀолла» цӀи йола номинаци я. Конкурс дӀаяхьара бахьан да экологе йолча темах бахархой теркам тӀаозар, Россе мехка дахача къамий Ӏадаташ довзийтар, бахархой Ӏаламцара безам совбаккхар. ХӀаьта толаме дола белхаш хӀара номинацех белгалдоахаргда. Конкурса жакхенга хьежжа гойтаргда цу метте коталъяьккха сурташ. ХӀаьта цу хьакъехьа йола мероприятеш Москве санна Россе кхыйолча шахьарашка а дӀакхахьа лаьрхӀ. Яхьаш дӀахьоча метте 10-нел сурт дӀахьийта бокъо яц, пхе шерал кхы тӀехьагӀа даьха хила йиш йолаш дац царех цхьаккха а. Керттера дар да деррига сурташ Россе даьха хилар. Хьамсара мехкахой, иштта дар тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. Шоана баркал тхоца хиларах, бийса даькъала хийла шун.